kuyendera ndizabwino zachuluka nanga iwe ukutani undibwezera satani ine ndinakuphunzitsa zachikondi cha Mulungu kwani iwe ulikuwa udzanditsatira ine. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye mmawa wa Loweruka Mulungu wa 5 mu nyengo imeneyi ya Lent. Mu programu imeneyi yakumvetsera komanso kusinkhasinkha mawu a Ambuye. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Prophet Ezekiel mutu 37 ndime ya 21 mpaka 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Ine Chauta, wophunzira pa Catholic University of Malawi mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Yohane Woyera mutu 11 ndime ya 45 mpaka 57. Muli ndine bambo Anatole Welemu Komboni Missionaries. Ndidzaŵasandutsa mtundu umodzi mdzikomo. Mawu a m'buku la mprofeti Ezekieli. Ine Ambuye Chauta ndikuti, Ndidzaŵaitana Aisraele kuchokera ku malo awo a ukapolo, pakati pa anthu a mitundu ina. Ndidzaŵasonkhanitsa kuchokera ku mphepo zinayi ndi kuŵabwezera ku dziko lawo. Ndidzaŵasandutsa mtundu umodzi mdzikomo, ku mapiri a Israeli, ndipo adzakhala ndi mfumu imodzi yokha. Sadzakhalanso mitundu iwiri ya anthu, kapena kugawikana maufumu awiri. Sadzadziyipisanso ndi mafano awo ndi zinthu zina zonyansa, kapena ndi zochimwa zawo zina zilizonse. Ndidzawapulumutsa ku machimo awo onse, ndipo ndidzawayeretsa. Motero iwowo adzakhala anthu anga, ndipo ineyo ndidzakhala Mulungu wawo. Mtumiki wanga Davide adzakhala mfumu yawo. Motero onsewo adzakhala ndi m'busa mmodzi. Adzatsata malamulo anga, adzamvera mosamala malangizo anga. Adzakhala m'dziko limene ndidapatsa mtumiki wanga Yakobo, kumene ankakhala makolo anu. Iwowo, pamodzi ndi ana awo ndi zidzukulu zawo, adzakhala kumeneko mpaka muyaya. Ndipo mtumiki wanga Davide adzakhala mtsogoleri wawo mpaka muyaya. Ndidzachita nawo pangano cha mtendere. Pangano chimenechi chidzakhala chawo mpaka muyaya. Ndidzawakhazikitsa ndi kuwachulukitsa, ndipo ndidzayika nyumba yanga pakati pawo mpaka muyaya. Nyumba yanga idzakhala pakati pawo. Ineyo ndidzakhala Mulungu wawo, ndipo iwowo adzakhala anthu anga. Apo anthu a mitundu ina adzadziwa kuti Ine Chauta, Aisraeli ndimawasandutsa oyera, chifukwa chakuti nyumba yanga ili pakati pawo mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu wa 11 ndime ya 45 kulekera 56. Ambiri mwa anthu amene adabwera kwa Mariya adaona zimene Yesu adachita ndipo adankhulupirira. Koma ena adapita kwa Afarisi nakawasimbira zimene Yesu adachita. Apo akulu a ansembe ndi Afarisi adayitanitsa bungwe lalikulu la Ayuda anafunsa kuti titani pamenepa, popeza kuti munthuyu akuchita zodabwitsa zambiri. Tikamlekerera chomwechi anthu onse adzamkhulupirira,
ndipo Aroma adzabwera n'kudzawawonongera malo athu ano oyerawa ndiponso mtundu wathuwo. Koma mmodzi mwa iwo, dzina lake Kayafa, amene adali mkulu wa ansembe onse chaka chimenecho, adawawuza kuti, inu simudziwa kanthu konse ayi, monga inu simukuona kuti n'kwabwino koposa kwa inu kuti munthu mmodzi afere anthu onse malo moti mtundu wa anthu onse uwonongeke. Kwenikweni sadanene zimenezi ndi nzeru za iye yekhayi, koma popeza kuti anali mkulu wa ansembe chaka chimenecho. Kuyambira tsiku limenelo akulu aja a Yuda adayamba kupangana zoti amuphe. N'chifukwa chake Yesu sankayenda poyera pakati pa anthu, koma adachokako napita ku dziko limene linali pafupi ndi chipululu, ku mudzi wina dzina lake Eufremu, ndipo adakhala kumeneko pamodzi ndi ophunzira ake. Chikondwerero cha Pasaka chija chinkayandikira, choncho anthu ambiri ochokera ku midzi adapita ku Yerusalemu kukachita mwambo wa kudziyeretsa. Pasaka isanayambe, ankamufunafuna Yesu, ndipo pamene adasonkhana m'nyumba ya Mulungu ankafunsana kuti, kodi inu mukuganiza bwanji? Kodi monga iye uja abwera ku chikondwerero kuno? Umenewu ndi uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mutu wa mawu athu lero, kapena kuti ulaliki wathu lero, ndi umene wakuti chikondi cha munthu mmodzi chimatha kupulumutsa dziko lonse. Komanso titha kubwereza kuti kuyipa mtima kwa munthu mmodzi kuthanso kuphetsa anthu onse. Yesu adabwera kuti asonkhanitse pamodzi ana a Mulungu amene adabalalika. Cholinga chake ndi chimenechi. Muja adampatsira makiyi Petro kuti, Petro ndiwe thanthwe, ndipo pa thanthwe limeneli ndidzamanga ekleziya wanga. Ankafuna kuti tonse tikhale amukhola limodzi, tonse tikhale mwa ekleziya mmodzi. Koma chifukwa chimene aliyense tsopano ali ndi kiyi omakatsekula makhola amene akufuna, omakayambitsa mpingo amene akufuna, zifukwa zake inuyo mukuzidziwa. Koma Ambuye Yesu samasangala kuti mudzina lake ndife anthu a mipingo yochuluka kwambiri pa dziko lapansi. Mwinanso chabwino kukhala mpingo yochuluka sinkhani, koma kuti akhristu, koma tikudana akhristu, tikuphana akhristu, tikupangirana kaduka, tikupangirana nsanje. Chimene cha Ambuye Yesu chimamukuyitsa. Ndiye Yohane Woyera mutu wake wa 11 akutero kuti kusonkhanitsa pamodzi ana a Mulungu ndicho cholinga chimene Ambuye Yesu adabwerera pano pa dziko lapansi, kuti tonsefe atikokere kwa Mulungu. Ambuye Yesu ndiye okoma mtimayo. Tikuona kuti kugawikana kwayamba kale, akuti anthu ambiri adabwera kwa Mariya, adaona zimene Yesu adachita ndipo adankhulupirira, adakondwera. Koma ena adapita kwa Afarisi nakawasimbira zimene Yesu adachita. Pamoyo wathu pamakhala ndithu anthu amagulu awiri amenewa. Ena oona zabwino nkumatilimbikitsa, ena oona ntchito zoyipa zokhazokha nkumakapanga upo kuti ifeyo atigwetse. Koma pali mmodzi, mkulu wa ansembe nthawi imeneyo Kayafa, adanena kuti akuluakulu, ndikwabwino kuti munthu mmodzi inde afere anthu onse kuti apulumuke. Monga tanenera kuti izi sadazinene mu nzeru za yekha, koma poti adali mkulu wa ansembe wa chaka chimenecho adachikhala ngati kuti akuchitira ulosi. Ndiye muja tikunenera pa mutu wathu wakusinkhasinkha kwalero kuti kukoma mtima kwa munthu mmodzi kumatha kupulumutsa dziko lonse lapansi, komanso kuyipa mtima kwa munthu mmodzi kutha kuphetsa anthu onse. Ambuye Yesu ali ndi makiyi achimwemwe. Ambuye Yesu atenga makiyi achisangalalo, ndipo akudziwa kuti mpulumutsi sangakhale aliyense pa dziko lapansi. N'chifukwa chake timawerenga mu uthenga wa Yohane 3:16 kuti pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi adatitumizira mwana wake mmodzi yekha kuti tonse okhulupirira iye inde tisafe koma tikhale ndi moyo. Kukoma mtima kwa Mulungu, Ambuye Yesu adatengera kukoma mtima komweko nationetsera ife. Zimene amayembekezeranso zakuti ifenso tizitumikirana, tizikondana monga momwe Ambuye Yesuwo adakondera dziko lapansi.
popanda inde kuyikapo zifukwa zina ndi zina, without conditions or strings attached to it. Ambuyeso amangoti kondatu, sikuti amakonda ine kuti ndinganchitire china chake. Ayi, Ambuyeso sayembekezera kanthu kena kake kwa ine. Kapena Ambuyeso kumakukonda ninu kuti ayembekezera chani. Ayi, ndipo mukumbukira bwino tikamapanga nsembe za misa timanena pemphero lotamandira munyengo ya pachaka, pemphero namba 4, kuti tsono mapemphero wathu, matamando athu saonjezera kanthu pa ukulu wake. Ayi, kati ndi magalimoto saonjezera kanthu pa ukulu wa Mulungu, kati manga manyumba abwino zimenezo zilibe kanthu pa ukulu wa Mulungu. Mulungu amakhala Mulungu posatengera zimene ifeyo tili nazo kapena zimene tinganchitire. Amangotikonda, amatikonda chifukwa chakuti ifeyo ndife anthu a mtundu wake, adatilenga mu chifaniziro chake. Kukoma mtima kumeneku tiyeni tipitirize kukuonesa pamene mpingo kutipempha kuti nthawi ino ya Lenti tisafoke pochita mapemphero, nthawi ino ya Lenti tisafoke pochita ntchito zachifundo, nthawi ino ali ya Lenti inde tisafoke pakusala zakudya. Njira zimenezi zingatithandizire ifeyo kuti tionetse kukoma mtima kwa Mulungu kumene ifeyo adatipasa mwana wake natifera pa mtanda. Pamene Ambuyesu amatichitira zabwino zosiyanasiyana, mwina ena adapemphera mwayi wa ntchito adawapasa, mwina ena ankafuna atumikire Mulungu kudzera mu nsembe, mu sistere, maudindo osiyanasiyana Mulungu adawapatsa. In return, what did Jesus want from us? Nothing, rather than praises, okay, and adoration. Yes, Mulungu samatikumba, chikondi chake nchopanda malire. Pamene ifenso tikamachita ntchito zachifundo, tikamapemphera, amatiuza Mateyo yera makamaka mu chapter 6, tisamachite zimenezi mwachionetsero monga Afarisi, tisamachite zimenezi moti ena atitame atidziwe kuti ndachita ntchito zachifundo. Nyengo ya Lenti imeneyi ndapereka mbale 5 za ufa kwa akuti. Nyengo ya Lenti imeneyi ndapereka mapeya anga asabato 6 amene sindinkavala kwa Mr. So. Nyengo ya Lenti imeneyi ayi ine ndamanga nyumba kwakuti. Iyayi, zimene zijazo zilibe ntchito. Chifukwa ifenso Mulungu akamatidalitsa safuna kuti alikiritse manyazi kapena atiyalutse, chikondi chopanda malire. Tiyeni titengere mtima omwewo wa Ambuyesu, mtima ongokonda chifukwa kuti ifeyo ndifenso chikondi. Ife ndi Akhristu amene timatsatira Yesu Khristu okonda mopanda malire. Ifenso tiyeni tikonde mopanda malire. Ndiye monga kukoma mtima kwa Ambuyesu kukupereka chipulumutso pa dziko lonse lapansi, tizindikiranso kuti mbali nayo ndizotheka kuipa mtima kwa munthu mmodzi, kuipa mtima kwa mtsogoleri mmodzi kutha kuonongesa anthu ambiri. Mbanja mutukhala munthu wankhanza, wankhwidzi mmodzi kuonongesa banja lonse. Mphakati mutakhala mtsogoleri mmodzi, mvundula madzi waononga mphakati wonse. Mumpingo mutukhala munthu mmodzi amene ndi wa mtima woyipa, mtima watsabola, atakuononga mpingo wonse. Mudziko mutukhala mtsogoleri mmodzi amene chifukwa chakuma mtima atakuononganso nzika zonse. Ambuyesu ifeyo akufuna tikhale mmodzi osati oononga, tikhale mmodzi womanga, mmodzi amene akubweretsa mtendere, mmodzi amene akupulumutsa. Ndipo pamene tikuchita zonsezi tizindikire kuti akatipasa mphotho kumwamba. Sitikupanga izi mwachabe, koma tikadye naye pa phwando la mwana wankhosa kumwamba. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakura kwira tiani, fuko la malogondeka.